siin paikneb Tartu ajaloo üks verisemaid kohti . tegemist on endise mõisnike krediidikassa hoonega . neliteist jaanuar tuhat üheksasada üheksateist . Artur Sirk ja teised Vabadussõja kangelased vabastavad punaste käest Tartu linna . Nad leiavad krediidikassa keldrist eest jõleda veretöö . neliteist jaanuar tuhat üheksasada üheksateist oli Tartu ajaloos nii ülev kui ka traagiline päev samal päeval , kui toimus Tartu Krediidikassa massimõrv , vabastasid soomusronglased ja Kuperjanovi partisanid punaste käest Tartu ja viimane lahing Tartu pärast löödi siinsamas Tähtvere pargi väljadel . mõisnike krediidikassa hoone on väga vanasse valmis juba tuhande kaheksasaja üheteistkümnendal aastal . omal ajal nägi see maja välja selline . tuhande üheksasaja kolmekümnendate aastate teisel poolel ehitati sellele majale peale ka kolmas korrus vabadussõja kõige raskemas järgus tuhande üheksasaja kaheksateistkümnenda aasta detsembris hõivasid Tartu linna punased väed . algas kolm nädalat kestnud kommunistlik diktatuuriperiood Tartu linna elus ja seda aega iseloomustas kõige rohkem punane terror esimesed punased väeosad jõudsid Tartu linna ööl vastu kahekümne teist detsembrit kella kahe paiku ja järgmised punaväelased jõudsid kohale pühapäeval , kahekümne teisel detsembril hommikul kella üheksa ja kümne paiku . siirduti otse Raekoja platsi ette . seal pidasid kohalikud kommunistid juba esimest rahvakoosolekut ja keegi venelane , seletanud seal kokku tulnutele siis nõndamoodi , et nüüd kõik marodöörid , pangadirektorid ja muud närud tuleb ära hukata . punaste esimene ohver , ehk siis punased teostasid oma esimese veretöö kahekümne kolmanda detsembri õhtul Tartu linnas Jakobi tänaval , kui nad tapsid oma koduaias kalakasvatuse eriteadlase Max von Zurmüüleni . kahekümne kaheksandal detsembril tuhat üheksasada kaheksateist saatis Eesti töörahva kommuun , mille nõukogu asus siis teatavasti Narvas , Tartusse neli kommunisti , kes moodustasid siin täidesaatva komitee ja selle komitee üks tähtis tegelane oli Aleksander Kull , kes muide hiljem andis käsu Tartu krediidikassa mõrva läbiviimiseks ja nüüd , kui Kull ja tema seltsimehed olid Tartu jõudnud , muutus punane režiim veelgi jõhkramaks , arreteerimised ühas sagenesid . Tartu krediidikassa massimõrva viisid läbi Viljandi kommunistliku polgu liikmed ja see polk saabus Tartu linna üheksandal jaanuaril ja ikka selleks , et tugevdada veelgi kontrorevolutsiooni vastu võitlemise komisjoni tööd . ühtekokku on välja rehkendatud , et ajavahemikus esimene kuni neliteist jaanuar tuhat üheksasada üheksateist vahistas kommunistlik Tartu võim viissada kaksteist inimest krediidikassa hoone vahetus läheduses paiknes nondel aegadel ka Tartu politseimaja . punased diktatuuri ajal hoiti siin politseimajas arestikambrites poliitilisi vange , kuid aastavahetuse paiku on poliitilisi vange juba nii palju , et nad ei mahu enam ära politseihoonesse ja sellepärast võeti kasutusele läheduses olnud endine mõisnike krediidikassa hoone , selle esimese korruse akendel olid raudvõred ees . endises mõisnike krediidikassas hoiti vange siis niimoodi , et kolm suurt ruumi olid mõeldud meessoost vangidele ja üks ruum naissoost vangidele ja õhk muutus seal siis niivõrd läppunuks ja sumbunuks , et see mõjus sissetulijatele justkui uimastav leil . Jaani kiriku vastas oleva vangimaja köögist toodi kaks korda päevas krediidikassa vangidele suppi . vahi aluste pere , keda Tartu krediidikassas kinni hoiti , oli äärmiselt kirju . tõepoolest , seal oli üksikuid taskuvargaid , joodikuid ja spekulante , kuid rõhuas enamuses koosnes see seltskond siis kommunistide poolt poliitilistel põhjustel arreteeritud majaperemeestest , kirikuõpetajatest , taluomanikest , endistest ohvitseridest ja ka tavalistest töölistest . Tartu krediidikassa vangide hulgast veeti ööl vastu üheksandat jaanuarit välja ja lasti maha ja uputati hiljem Emajõe jääauku kolmteist vangi . neljateistkümnenda jaanuari hommikul oli siis Kompanii tänav mõlemast otsast piiratud punaväelastest ja leivaturul ja mujal olnud pealtvaatajad ei osanud arvatagi , et nüüd toimetavad kommunistid Tartu linnas oma viimast ja kõige jõledamat veretööd . jaanuari algul tuhat üheksasada üheksateist algasid Tartu linnas massilised arreteerimised ja harrangud . kinni võeti ka mitmed juhtivad vaimulikud , näiteks teisel jaanuaril arreteeriti piiskop Laatan . Platon veeti otsemaid politseimajja ülekuulamisele ja tema käest päriti , mispärast tema toetab Eesti ajutist valitsust ja miks tema on kommunistide vastane . muide anti ka käsk Platon äärmise põhjalikkusega läbi otsida ja seda põhjendusega , et papid peidavad ju pükstes ja saabastes kulda . muide , piiskop Platon arreteeriti teisel jaanuaril just siinsamas Magasini tänaval , Uspenski kiriku lähedal piiskop Platoni kodaniku nimi oli Paul Kulbus ja ta oli üldse siis esimene eestlasest õigeusu piiskop Eesti territooriumil . kuidas tema üldse sattus Tartusse ? ta sõitis Tallinnast rongiga Riia poole , kuid teel haigestus ta ootamatult kopsupõletikku ja ta jäi Tartusse end ravima . nagu hiljem selgus , osutus see otsus väga saatuslikuks . päev pärast Platoni arreteerimist püüti kinni ka Tartu Ülikooli koguduse õpetaja ja usuteaduse professor Trogodhan . öistel ülekuulamistel heideti kirikuõpetaja Haanil ette seda , et olevat kord jutluse käigus enamlasi nimetanud röövsalgaks kahekümne neljandal detsembril toimusid Tartus veel jõululaupäeva jumalateenistused , kuid rahva osavõtt nendest oli väga tagasihoidlik . asi oli selles , et rahva seas liikusid ringi kuulujutud , et bolševikud kavatsevad kirikulisi käsi granaatidega laiali ajada . ja liikus ringi ka selline kumu , et kirikute põranda alla olevat peidetud dünamiit . detsembri lõpus , siis , kui oli neli kõrget kommunisti Narvast jõudnud Tartu , et siin võimu teostada , keelati Tartus nii jumalateenistuste läbiviimine kui üldse igasuguste muude kiriklike talituste toimetamine . vaimulikele anti käsk , et nad peavad kahekümne nelja tunni jooksul lahkuma Eesti Töörahva kommuuni territooriumilt , kuhu sellele vastust ei antud . moodustati detsembri lõpus ka kontrorevolutsiooni vastu võitlemise komisjon ja selle etteotsa asus Aleksander Kull krediidikassa vahetus läheduses paiknev Uspenski kirik , ka Uspenski kiriku preester Mihhail tapeti Tartu krediidikassa keldris . Tartu linnas toimus ka Eesti ja Vene kommunistide omavaheline väike vägikaikavedu . nimelt linna komandant Kisiljef andis viiendal jaanuaril korralduse , et õigeusu kirikut tuleb avada ja seesama Uspenski kirik avatigi ja pidi seal toimuma siis jumalateenistus . esimeste kirikulistega jõudis kohale ka kolm punaväelast , kes preester Mihhail Altari ruumis kinni võtsid . kirikulised aeti kirikust välja . üle jõe Tartu kesklinna vahetus läheduses paikneb õigeusu kirik , Püha Jüri ehk Püha Georgi kirik . selle Püha Jüri koguduse preestriks oli Nikolai ja muide , tema juures toimusid mitmed vaimulikud koosolekud , kus arutati , et võiks koguda allkirju , et Tartu bolševikud lõpetaksid vaimulike vaenamise . kontrorevolutsiooni vastu võitlemise Tartu komisjon sai nendest Bežanitski juures toimunud koosolekutest teada ja toimetas siis Bežanitski korteris läbiotsimise . elatanud preester arreteeriti . punane võim algas Tartus kakskümmend üks detsember tuhat üheksasada kaheksateist ja kakskümmend kaks detsember varahommikul jõudsidki kohale punased väed . siirdume nüüd hetkeks Tartu raekoja hoone juurde . enne punaste tulekut kahekümne esimesel detsembril kogunes Tartu raekojas veel kodanlik Tartu linnavalitsus . Nad astusid siit majast välja ja linnanõunik Gustav Seeland jäi hetkeks seisatama Tartu raekoja trepile . ja Seeland ütles oma kaaslastele nõndamoodi kuhu ma lähen , jään Tartu , mis nad mulle , vanale inimesele , ikka teevad . Seeland ulatas kaaslastele käe ja see käe ulatamine oli siis tegelikult viimne hüvastijätt . varsti , neliteist jaanuar tuhat üheksasada üheksateist , lõppes linnanõunik Seelandi elutee Tartu krediidikassa keldris . eriti ärritas Tartu kommuniste see , et ööl vastu teist jaanuari tuhat üheksasada üheksateist korraldasid Kuperjanovi partisanid Burmanist Tartu poole lendkäike ja nad jõudsid välja isegi üheksa või kümne versta kaugusele Tartust . sellele vastasid kommunistid omapoolsete haarangutega Tartu kesklinnas ja muide , arreteerimisi ja läbiotsimisi teostati Tartus põhiliselt öösiti ja suurte sõjaväe salkade kaasabil ja on teada , et mõnel juhul on läbiotsijatel komissaridel isegi kuulipilduja kaasas olnud . kui neljateistkümnendal jaanuaril Eesti väed vabastasid punaste käest Tartu , siis samapäeva hommikul oli krediidikassas tsirka kakssada kolmkümmend vangi ja politseimaja arestikambrites tsirka sada kakskümmend vangi neljateistkümnenda jaanuari hommikul oli krediidikassasse veel toodud juurde vange ja siis circa kell kümme-kolmkümmend läkski suurem tapatöö lahti . hakati siis tuntuimaid vange vedama ükshaaval krediidikassa keldrisse . esimesena tapeti seal piiskop Laaton , tema järel näiteks ka preestrid Bežanitski ja Pleive ning ka kirikuõpetaja Haan mõned sõdurid kõnelnud Krediidikassa juures , et kõige targem oleks hoovi tuua kuulipilduja , et kõik krediidikassas olnud vangid maha niita . järsku ilmus aga kohale üks punasõdur , kes ütles siis niimoodi oma seltsimeestele , kurat , mis te vahite , valged on linnas , ja nüüd krediidikassa mõrvarid kõik põgenesid . ja seetõttu jõudsidki nad tappa kõigest üheksateist inimest kogu öö vastu neljateistkümnendat jaanuari oli Tartu linnas olnud kuulda ja sealhulgas ka krediidikassa vangide hulgas , et Tartu linna külje all juba kostub kahurimürinat . valged lähenesid linnale ja kui valged olid jõudnud linna , siis Tartu krediidikassa mõrvarid proovisid veel nii palju kui võimalik tapetute riideid endaga kaasa haarata . punased eesotsas kulliga , põgenesid soomusrongil Võru poole ja selle soomusrongi nimi oli muide Lenin . kui vahisõdurid olid krediidikassa hoone juurest põgenenud , tormasid sinna kohale esimesed linnaelanikud , vabastati siis krediidikassa vangid ja ka läheduses olnud politseihoone vangid määrduse hoolimatusega suhtusid bolševikud oma ohvritesse , toome selle kohta sellise näite , et kolmeteistkümnendal jaanuaril oli arreteeritud usumees Wilhelm Schwarz ja kui neljateistkümnendal jaanuaril hõigati nimi Schwarz maha lastavate nimekirjas , siis Schwarz läkski kaasa , sest ta arvati , et teda hoopis vabastatakse . tegelikult tahtsid bolševikud tappa hoopis Põlva õpetajat Schwarz'i mõned kavalamad inimesed pääsesid mahalaskmise eest sellega , et kui nende nime hääldati natuke valesti , siis nad ei teinud sellest kutsest väljagi . enamlaste tapatööd tegi eriti jälgik see , et nad kasutasid laieneva kuuliga tumm-tumm laskemoona , mis ohvreid rängalt purustas . enamlased ei hoolinud sellest , et taoline laskemoon oli Haagi tuhande kaheksasaja üheksakümne üheksanda aasta konventsiooniga keelustatud . Nendel kaugetel aegadel paiknes selles hoones vene gümnaasium ja just selle maja nurga tagant nägid kaks Tartu naisterahvast pealt Tartu krediidikassa massimõrva . Nad tormasid ka punaste pagedes politseimajja , kus käskisid valvuritel kongide uksed vabastada . üldse mitte kaugel krediidikassa hoonest , täpselt selles kohas , paiknes Vabadussõja aastatel uhke Tartu Pritsimaja hoone pritsimaja hoone paiknes praeguse Tartu turuhoone lähedal ja see pritsimaja nägi välja selline . siin on veel üks vaade tuhande üheksasaja neljakümnendatel aastatel Teise maailmasõja käigus hävinenud pritsimajale ja sellest samast pritsimaast tulid tuletõrjujate lendsalk laipu krediidikassa keldrist ära viima ja see lendsalk viis need laibad vanasse anatoomikumi loomulikult inimesed ehmusid jälgist vaatepildist , mis avanes krediidikassa keldrist . sinna kutsuti otsemaid kohale kuulus Tartu arst Wolfgang von Reicher , kes hiljem ütles , et krediidikassas olnud vaatepilt oli sama hirmuäratav kui Dante kirjeldus põrgust . krediidikassa keldris oli kõikjal tunda kibedat verelõhna ja seintel oli ka inimeste ajutükke doktor läks laipade arvepidamine segi . tegelikult oli seal üheksateist laipa , kuid Raicher luges neid hunnikus olnud laipu kokku ja sai koguni kakskümmend kolm laipa . doktor Raicher seletas hiljem , et krediidikassa keldri ohvrid olid viidud ükshaaval keldri ruumi , kust nad tapeti küljelt lasuga pähe . järgmised ohvrid lükati eelmiste laipade otsa ja tapeti samal viisil kümmekond aastat pärast jälkiv veretööd Krediidikassa keldris rajati sinna keldrisse mälestuskabel . Nõukogude võim rajas selle mälestuskabeli asemel hoopis elektri alajaama . jah , tõepoolest , elektri alajaam Krediidikassa keldris . kuidas bolševikud ise hiljem oma neljateistkümnenda jaanuari tuhat üheksasada üheksateist Krediidikassa keldri veretööd põhjendasid , nad põhjendasid seda sellega , alguses , et Tartu kontrorevolutsiooni vastu võitlemise komisjoni juhti Aleksander Kulli olevat tahetud ära mürgitada . ja enamlaste ajaleht kirjutas siis nõndamoodi , et neljateistkümnenda jaanuari hommikul taheti Tartu kontrorevolutsiooniga võitlemise komitee esimeest seltsimees Kulli ära kihvtitada . Kull oli kohvi joonud , mida temale pakuti , kuid tema õnneks ajapuudusel liiga vähe ja poole tunni pärast tundis kull ihu sees suurt valu , silmapilk kutsuti arst , kes järele vaadates selgeks tegi , et haigele on kihvti sisse antud . arst seletanud , et kullil pole enam elu lootust kuid sellele vaatamata sai seltsimees siiski terveks ja selle tasuks on Tartu kontrorevolutsiooniga võitlemise komitee kakskümmend üks kontrorevolutsionääri surma mõistnud ja otsuse täide viinud . tuleb siis öelda , et kommunistid siin eksisid arvudega , tegelikult õnnestus neil krediidikassa keldris tappa üheksateist inimest . hiljem on arvatud , et tegelikult see kulli mürgitamise jutt on teie , täielik väljamõeldis , nimelt olla kull tegelikult kusagil Tartu külje all mõisas kohvi joonud ja selle juures mingisugust oma käega kapist konfiskeeritud kihvti , mille nime enam ei mäleta , leiva peale määrinud . on arvatud , et see jutumärkides kihvt oli tegelikult halvaks läinud moos või marmelaad . mõnda krediidikassa keldri ohvrit oli enne mahalaskmist veel ka piinatud . näiteks piiskop Laatoni oli torgitud täägiga endise krediidikassa hoone külge on paigaldatud piiskop Plaatoni mälestuseks . Vabadussõja aastatel paiknes Riia ja Pepleri tänava nurgal Liivimaa nimeline võõrastemaja ja nimetatud Liivimaa ehk Liivoonia võõrastemaja nägi siis enne teist maailmasõda välja taoline . see hoone hävines neljakümne neljanda aasta sõja koledustes neljateistkümnenda jaanuari tuhat üheksasada üheksateist veretöö krediidikassas ei olnud bolševike poolt sellel päeval sugugi mitte ainus veretöö . selles samas Liivimaa võõrastemaja kõrval olnud maja hoovis tapsid nad Tartu linna raamatupidaja Vilde ja haavasid ka Tartu linnaarhitekti , kelle nimi oli Eichhorn . Eichhorn invaliidistus ja suri kolm aastat hiljem . kui rääkida enamlaste terrorirežiimist Vabadussõja ajal , siis tsiteerime esimese vabariigi aegset ajakirjanikku Eduard Laamani , kes enamlaste kohta kirjutas siis nõndamoodi , et terror polnud bolševike käes mingi ekstsess kodusõja ägeduses . see oli kainelt ette arvestatud , manifestides välja kuulutatud ja plaanikindlalt läbi viidud valitsemissüsteem , mis rahva verd tarduma pannes pidi igasuguse vastupanu juba ette halvama . Eesti töörahva kommuunile andis terrori läbiviimiseks siis eeskuju viiendal septembril tuhat üheksasada kaheksateist Nõukogude Venemaal väljastatud dekreet punase terrori kohta ja sellele dekreedile muide oli aluse andnud asjaolu , et kolmekümnendal augustil tuhat üheksasada kaheksateist oli Nõukogude liidri Vladimir Lenini vastu toime pandud ebaõnnestunud atendaat mis puudutab Eesti töörahva kommuuni juhtidele eeskujuks olnud Nõukogude vene terrorirežiimi , siis nendele oli eriti tähtis näiteks tuhande üheksasaja kaheksateistkümnenda septembri keskel öeldud sõnad . ja need sõnad kuuluvad Petrogradi enamlaste parteiorganisatsiooni juhile Grigori Zinovjevile , kes ütles nõndamoodi . peame koos endaga viima kommunismi üheksakümmend miljonit inimest , sajast miljonist Nõukogude vene elanikust . mis puudutab ülejäänuid , siis neil pole meil midagi öelda , nad tuleb hävitada . ent saatus teeb ka keerdkäike , seesama Grigori Zinovjev hävitati ise omakorda kolmekümnendatel aastatel Jossif Stalini käsul ja Viljandi kommunistliku kütipolgu juht Aleksander Jea kes krediidikassas inimesi mõrvas , tapeti omakorda Venemaal kolmekümnendatel aastatel suure terrori käigus . Tartu linnas toimus punaste kohale jõudes ikka veel marodööritsemine ja isegi punaste kohale jõudes kahekümne teisel detsembril näiteks rünnati kell üheksa õhtul Jänese tänaval veel ühte näitsikut ja sellelt näitsikult rööviti ära rahakott , kus oli koguni kümme rubla raha . röövliteks osutusid kaks vigast vene keelt kõnelevat isikud , kes olid riietatud sõduri riietusse . kui Tartus oli kolm nädalat kommunistide diktatuuri , siis üks mees , kes nende kommunistide hulgas võimu teostas , oli Eduard Ott . ja tema oli tuhande üheksasaja viienda aasta revolutsiooni järel lainetuse käigus röövinud Juuru kihelkonnas ühte monopolipoodi ja ähvardanud viinapoe müüjat revolvriga . jah , tõepoolest , kui üldiselt olid punased võimumehed Tartu linnas väga karmikäelised ja halastamatud , siis ometi ühe majandusharu suhtes näitasid nad üles uskumatut vastutulekut . nimelt , Tartu täidesaatva komitee kontrorevolutsiooni vastu võitlemise komisjon andis kahele avalikule naisele loa lõbumaja avamiseks ja see palverahuldamine toimus väga kiiresti , viiendal jaanuaril esitasid need kaks naisterahvast siis vastava palve ja juba kaks päeva hiljem , ehk seitsmendal jaanuaril , komisjoni esimees Kull tegi korralduse , et mõlemad palujad tuleksid oma positiivselt otsustatud lubade järele raekoja vahetus läheduses paiknev Küüni tänav on aegade jooksul väga palju muutunud . kui Tartus valitses kolm nädalat punast diktatuuri , siis asetses umbkaudu selles kohas hoopis Tartu esindusvõõrastemaja nimega London kommunistid nõudsid , et eraisikud peavad kahekümne neljanda detsembri õhtuks kell kuus andma ära kõik relvad sinnasammusesse Londoni võõraste majja ja muide , revolutsiooniline komitee , mis hakkas Tartus teostama võimu , seadis ennast sisse Tartu raekojas . enne teist maailmasõda nägi nimetatud paiga hoonestus välja siis selline hotell , London , mis oli omal ajal olnud Tartu esindushotell , oli taoline ja siin kõrval on näha kuulus Tartu kaubahoov , mille asemel on nüüd keskpark . vanal aastal ehk kolmekümne esimesel detsembril tuhat üheksasada kaheksateist külastas Tartut kommunistlik suurus Narvast Artur Valner . tuhande üheksasaja kaheksateistkümnendal aastal paiknes praeguse uue kaubamaja kõrval parkimisplatsil hoopis hotell nimega Peterburg . ja mu selja taga asunud Peterburi võõraste majas peatus nendel aegadel kommunistlik suurus Artur Valner ja nimetatud võõrastemaja Peterburg nägi siis enne teist maailmasõda välja taoline . nagu öeldud , on praegu selles kohas Tartu uue kaubamaja parkla . kui Peetri kirik muudeti Tartus siis rahvamajaks , siis näiteks Pauluse kirik pidi kommunistide arvates muutuma pallisaaliks , Jaani kirik samuti rahvamajaks ja Maarja kirikus taheti teha kinoteater ja just siin Peetri kirikus kolmekümne esimesel detsembril tuhat üheksasada kaheksateist tegid Eesti töörahva kommuun ja kohalikud kommunistid ühe korraliku etenduse teatavasti natsionaliseerisid bolševikud kõik kirikud ja muutsid need rahvamajadeks . sama juhtus ka Tartus . näiteks kolmekümne esimesel detsembril kell kuus õhtul pidi seal toimuma üks propagandamiiting , kus pidi siis enamlaste enda seletuste järgi jutlustama töörahva õpetaja Valner . puhkpilliorkester Peetri kirikus tõi orelisaatel kuuldavale internatsionaali akordid jah , tõepoolest lausa uskumatu lugu , mürtsus Internatsionaal Peetri kirikus . Artur Valner jutlustas kirikukantslist , et kõik , mis siin kiriku seinte vahel on seni räägitud , on vale ja Valner ütles , et punaväed vallutavad õige vea Tallinna . kommunistide korraldatud rahvaüritusel kolmekümne esimesel detsembril oli muide Peetri kiriku altar kaunistatud punase kangaga jaanuari algul tuhat üheksasada üheksateist korraldasid kommunistid siin Peetri kirikus ka teise rahvakoosoleku . pühapäeval , kaheteistkümnendal jaanuaril tuhat üheksasada üheksateist korraldati seal siis teine rahvajutlus , sedapuhku Viljandi kommunistliku kütipolgu juhatusel . seesama kütipolk hukkas kaks päeva hiljem Tartu krediidikassa keldris vange .